Unwaith eto, oherwydd Covid-19, ni allwn fynychu'r eisteddfod yn y cnawd eleni, ond fe fyddwn nhw'n cymryd rhan yn yr eisteddfod amgen. Mae hi wedi bod yn flwyddyn brysur iawn i'r Uned Technolegau Iaith ym Mangor, ac hoffwn gymryd y cyfle i arddangos pwt o'n gwaith diweddar sydd eto wedi ei ariannu gan Lywodraeth Cymru. Eleni, rydym wedi ffocysu ar ddatblygu ein gwaith geiriadur, prosesu iaith naturiol ac adnabod lleferydd. Bwriadwn felly arddangos ein trawsgrifiwr ar-lein, Maxen, ein ap cynorthwyydd personol digidol clyfar, ac ein gwaith termau. Fe gychwynnwn ni gyda'r olaf o'r rhain, gan ddangos ein fideo marchnata adnoddau terminoleg. Dwi'n meddwl bod be 'di'r gair na? Be ydio'n Gymraeg? Mae'r flaen yn hafod i. Be ydi'r gair na? Ydych chi rioed wedi anghofio'r term Cymraeg am rhywbeth? Neu'n methu meddwl am derm Saesneg ond yn cofio'r un Cymraeg? Ydych chi'n cael trafferth cofio sut i sillafu rhywbeth neu'n drysu rhwng dau derm tebyg? Peidiwch â digaloni. Mae hyn yn digwydd i bawb, plant, oedolion, disgyblion, athrawon, hyd yn oed cyfieithwyr proffesiynol weithiau. Y tro nesaf fydd hyn yn digwydd i chi, cymerwch anadl ddofn, anadlwch allan, a throwch at adnoddau Uned Technolegau Iaith Prifysgol Bangor. Mae ein tîm yma ym Mhrifysgol Bangor yn gweithio'n galed i ddatblygu adnoddau i'ch helpu chi i ddod dros unrhyw rwystrau ieithyddol sy'n eich wynebu. Dyma rhai ohonyn nhw. Os ydych chi'n athro, rhiant neu'n ddisgybl, un o'r geiriaduron pwysicaf i chi ydy'r termiadur addysg. Mae'r geiriadur yma wedi ddatblygu yn arbennig gyda anghenion y byd addysg yng Nghymru mewn golwg. Mae'n cynnwys termau ar gyfer ystod eang o fesydd pwnc, o fathemateg a ffiseg, i gelf a gofal plant. Dyma'r dudalen gartref. Fel y gwelwch chi, mae blwch yn fan hyn mwyn chwilio am derm. Mae'r system chwilio yn ddwyieithog, felly i gael hyd i derm yn Gymraeg, teipiwch y term Saesneg a phwysau chwilio. Fe deipiwn ni seal a chwilio. A dyna chi. Rydyn ni ar y dudalen chwilio am derm. Dyma'r canlyniadau. Fel ydych chi'n gweld, mae mwy nag un term yn gyfateb i seal yn y Gymraeg, ond peidiwch â phoeni. Dyma ni be rydyn ni'n galw'n ddadamwysydd. Mae dadamwysydd yn gwneud term yn llai amwys, hynny yw, yn fwy eglur. Felly mae'n disgrifio'r cysyniad yn fwy manwl. Sylwch hefyd, y gall seal yn Saesneg gyfeirio at enw, a seal, neu at ferf, to seal. Ac mae'r rhannau ymadrodd mewn coch yn eich helpu i wahaniaethu rhwngthyn nhw. Sbiwch, mae'n dweud i ba faes pwnc mae'r term yn perthyn. Gall hyn fod yn ddefnyddiol i chi wrth benderfynu pa derm sy'n addas. Mae'r dudalen hon hefyd yn dangos y termau aml air hynny sy'n cynnwys y gair seal. Dwedwch chi'n bod ni'n chwilio am derm o faes pwnc hanes. Gallwn ni glicio fan hyn mwyn hidlo'r chwiliad. A chwilio eto. Rwan, dim ond cofnodion o'r gair seal sydd yn berthyn i faes hanes ac archeoleg sy'n ymddangos. Os well gennych chi weld y wefan yn Saesneg, mae botwm yn fan hyn i'w newid. Dyma'r porth termau. Mae nifer fawr o eiriaduron termau ar gael drwy'r porth yma. Gallwch chi chwilio am dermau naill ai yn Gymraeg neu'n Saesneg wrth deipio yn y blwch chwilio a phwyso'r botwm chwilio. Bydd y canlyniadau yn dangos y term Cymraeg ochr yn ochr ar term Saesneg cyfatebol. Os mae enw yw'r term, fe welwch chi'r ffurf luosog hefyd. Fe fydd hefyd yn dangos rhan ymadrodd y term. Hynny yw, a ydy'n ferfenw, yn ansoddair, neu'n enw benywaidd neu wrwaidd. Fe welwch chi hefyd o ba eiriadur ddaeth y term dan sylw, ac i ba faes pwnc mae'r term yn perthyn. Os ydych chi ddim yn siŵr beth yw ystyr y rhan ymadrodd, cliciwch ar yr allwedd ar dop y dudalen. I gael mwy o wybodaeth am y geiriaduron sy'n ymddangos yn y porth, gallwch glicio'r botwm y geiriadur termau. Os well ganddoch chi weld y wefan yma'n Saesneg, mae botwm ar dop y dudalen i'w newid. Rwan, beth os nad ydych chi'n eistedd o flaen cyfrifiadur? Wel, mae hi bellach yn bosib cludo nifer o eiriaduron o gwmpas â chi yn eich poced. Does dim angen signal ffôn na chysylltiad i'r we chwaith. Gyda miloedd o dermau ar flaenach bysydd, gallwch chi fod yn ddewin termau ble bynnag ydych chi'n mynd. Gadewch i ni gyflwyno'r ap geiriaduron. Mae'r ap yn cynnwys yr holl wybodaeth sydd yn y porth termau. Mae'n syml ac yn hwyl i'w defnyddio. Gallwch chi chwilio yn Gymraeg neu yn Saesneg.
Fel y porth termau, mae'r app yn dweud o ba eiriadur mae'r term yn dod. Gallwch chi hefyd hidlo neu fireinio chwiliad yr app. Ewch i fyny i'r top, cliciwch fan hyn, ac fe allwch chi wedyn dewis neu ddad dewis geiriaduron. Sylwch hefyd fod delweddau mewn rhai cyfnodion, a hefyd dolen i chwilio ymhellach ar y we. Am ragor o wybodaeth ac i ddefnyddio'r adnoddau yma, ewch i termiaduraddysg.org, termau.cymru, neu chwiliwch am yr app geiriaduron ar Google Play neu yn yr App Store. Gobeithio y cewch chi hwyl neu defnyddio. Nesaf, byddwn nhw'n arddangos ychydig o'n teclynnau prosesu iaith naturiol. Rydyn ni'n byw yn yr oes digidol, yn yr oes wybodaeth. Mae cyfrifiaduron pwerus yn galluogi'r oes hon ac yn ein galluogi ni i ddadansoddi a deall y wybodaeth. Ond sut mae cyfrifiaduron yn deall ac yn dadansoddi iaith? Sut maen nhw'n cael at y wybodaeth gyfoethog a'r ystyr sut i fewn i'n geiriau ni? Yn bwysicach beth i ni eisteddfodwyr ac eisteddfodwragedd efallai yw'r cwestiwn sut mae cyfrifiaduron yn deall y Gymraeg? Mae prosesu iaith naturiol, neu NLP fel mae'n cael ei alw fel arfer, yn faes sydd o'i fryd ar ateb y cwestiwn yna, ac ar helpu cyfrifiaduron i deall ein iaith. Ond nid un broses syml ydy deall iaith. Yn hytrach, mae restr o brosesau neu bibellau yn dadansoddi ac yn prosesu iaith un ar ôl y llall. At ei gilydd, mae'r pibellau yma yn ffurfio pib linell prosesu iaith. Mae gan bob pibell swyddogaeth benodol yma'n arbenigo ynddi hi. Ac fel arfer, mae pob pibell yn ddibynnol ar ac yn defnyddio allbwn pibell neu bibellau blaenorol yn y bib linell. Yma yn uned technolegau iaith canolfan Bedwyr, rydyn ni wedi bod wrthi'n creu pib linell o'r fath hon. Y gobaith yw y bydd darparu adnodd o'r fath yn galluogi defnyddwyr boed yn unigolion neu'n gwmnïau mawrion i greu adnoddau cyfrwng Gymraeg. Tocineiddiwr oedd un o'r pibellau cyntaf roedd rhaid i ni ei chreu wrth ymafael ar dasg. Swyddogaeth tocineiddiwr yw rhannu'r testun yn docynnau. Hynny yw, unedau llai ar lefel geiriau, rhifau a talnodau ag ati. Mae lemateiddiwr hefyd yn bibell bwysig. Ei swyddogaeth yw trosi geirffurfiau i'r cynrychioliad geiriadol ohonyn nhw. Yn yr enghraifft yma, gwelwn mai credu yw cynrychioliad geiriadurol credwn enghraifft. Mae pibell tagio'r rhannau ymadrodd yn bibell bwysig a defnyddiol iawn. Meddalwedd sy'n nodi i ba ddosbarth geiriol mae gair mewn darn o destun yn perthyn iddo yw tagio'r rhannau ymadrodd. Enghraifft, byddai disgwyl i dagiwr ddadansoddi testun ci bach, drwy nodi mai enw hynny yw nawn yw ci ac mae ansoddair yw bach. Mae creu tagiwr yn cynnig heriau ieithyddol ac ymarferol yn ogystal â rhai technegol. Ein cam cyntaf oedd casglu brawddegau parth agored a llaw. Yna, defnyddiwyd pecyn masnachol Prodigy i dagio rhannau ymadrodd y brawddegau a llaw yn gywir. Defnyddiwyd rhestr tagiau rhannau ymadrodd ac egwyddorion tagio rhyngwladol Universal Dependencies wrth wneud y dasg hon. Defnyddiwyd testun oedd wedi ei dagio a llaw i hyfforddi model cyfrifiadurol niwral, sydd yn gallu tagio testun sydd heb ei weld gan y system o'r blaen gyda rhannau ymadrodd priodol yn awtomataidd. Mae'n defnyddio dulliau niwral cymhleth i wneud hyn. Dyma enghraifft o allbwn y model. Rydyn ni hefyd wedi datblygu cydran NLP fectorau geiriau Word2Vec. Deill o gynrychioli perthynas geirffurfiau ei gilydd gan ddefnyddio fectorau rhifol yw'r deill Word2Vec. Y nod yw creu cynrychioliad rhifol o eirffurf ar sail ei berthynas ar geirffurfiau eraill sy'n tueddu i ymddangos o'i cwmpas. Trwy gynrychioli'r geiriau ar ffurf rhifol, gallwn fesur tebygolrwydd gwahanol i'r ffurfiau a grwpio geirffurfiau tebyg eu hystyr ynghyd. Er enghraifft, yn yr enghraifft yma, gwelwn fod cleifion yn air sy'n debyg iawn i claf. Mae'r deill hefyd yn caniatáu mathemateg eiriadurol. Hynny yw, os ydyn ni'n defnyddio'r system i dynnu gwerthrifol dyn oddi wrth gwerthrifol brenin ac yna'n ychwanegu gwerthrifol menyw,
mae'r system yn awgrymu gwerthrifol sy'n gyfateb i brenhines. Rydyn ni hefyd wrthi'n datblygu offer parsio dibyniaethau. Diben yr offer yw creu coed cystrawennol sy'n dangos perthynas geiriau o fewn strwythur y frawddeg. At ei gilydd, bydd y pibellau rydyn ni wedi eu creu yn helpu cyfrifiaduron i wneud pethau clyfar tu hwnt, megis adnabod endidau fel enwau pobl, sefydliadau a lleoedd, ac yna anonymeiddio'r elfennau yna lle bo angen a lle bo briodol. Bydd y pibellau hefyd yn helpu systemau cyfieithu peirianyddol a hefyd systemau parsio bwriad i wellai hallbwn. Ond yn bwysicach beth efallai, mae'r pibellau hyn yn sicrhau na fydd y Gymraeg yn cael ei heithrio o ddatblygiadau technegol cyffroes y presennol na'r dyfodol. Bydd terminolegwyr a chyfieithwyr yn gallu gweithio'n fwy hwylus ac effeithlon. Rwan, beth am i ni gymryd golwg ar ein trawsgrifiwr arloesol? Mae modd ei ddefnyddio'n hwylus i drawsgrifio fideos gan eich galluogi i gywiro'r trawsgrifiadau a chreu is-deitlau i'w rhoi yn eich fideos. Rwy'n mynd i drawsgrifio is-deitlau ar gyfer fideos sydd gennym eisoes ar-lein. Mae tair ffordd i chi ddod â'ch cynnwys at y trawsgrifiwr, gan ddefnyddio dolen fideo sydd ar-lein, fel fideo YouTube, gan lwytho'r ffeil i fyny'n uniongyrchol, neu gan ddefnyddio meicroffon sydd ar y dudalen hon mwyn recordio'ch hunan yn siarad. Dyma'r ddolen y byddwch angen i ddechrau eich trawsgrifiad. Unwaith mae'ch cynnwys wedi llwytho i fyny, bydd ein system yn dechrau gwrando ac yn llunio dyfaliad o'r hyn a ddywedir yn y recordiad. Am y canlyniad agorau, defnyddiwch ynganiad clir ac eglur a brawddegau sydd ddim yn rhy ddistaw, na'n cael ei boddi gan gerddoriaeth. A dyna ni. Mae'n fideo wedi ei brosesu ac mae'n trawsgrifiad yn barod i'w olygu. Wrth olygu chi is-deitlau, byddwch eisiau gwirio a ydy eich segmentau'n rhy hir neu'n rhy fyr i'r trawsgrifiwr i deall. Yn gyffredinol, fyddwch chi ddim am greu segmentau sy'n hirach na 15 eiliad. Mae'r teclynau ar y dudalen hon wedi'w gosod i'ch helpu i wirio hyn. Maen nhw'n gadael i chi wirio yn ôl ar y sain fel rydych chi'n golygu, yn ogystal â'ch galluogi i liwio segmentau, gludo sawl segment at ei gilydd a chadw eich gwaith. Unwaith mae'r holl destun wedi ei olygu a'i gadw, bydd yr eicon yma'n ymddangos ar dop i'ch sgrin a byddwch chi'n derbyn ffeil SRT i'w llwytho i lawr. Dyma'r ffeil y byddwch chi'n llwytho fyny i'ch fideo YouTube. Mae'r rhan nesa'n hawdd. Mewn gofnodwch i YouTube Studio. O'r ddewislen chwith, dewisiwch Subtitles. Cliciwch ar y fideo, yr hoffech ei olygu. Cliciwch Add Language a dewisiwch eich iaith. O dan Subtitles, cliciwch Add. Dewisiwch Upload File. Dewisiwch eich ffeil SRT newydd fel y ffeil i'w llwytho i fyny, a phwyswch Save. Rwan, gadewch i ni gymryd cip olwg ar Macsen, ein cynorthwyydd personol digidol. Dychmygwch y we gyda'r Gymraeg ar goll a dim ar gael. Hynny yw, dim cynnwys, dim gwasanaethau ar-lein yn Gymraeg, dim modd gan y dechnoleg i'w ddefnyddio gyda'ch Cymraeg. Anodd dychmygu'n tydi? Mae hyn yn wir heddiw o fewn y we sydd yn defnyddio technolegau lleferydd, ac mae'n cynyddu o ran defnydd a defnyddioldeb i siaradwyr Saesneg ac ieithoedd mawr eraill i byd. Rhagweli'r hyd yn oed, bydd modd sgwrsio yn y dyfodol gyda'r we, yn ogystal neu yn hytrach neu ddarllen. A fydd plant ac oedolion yn medru gofyn i'r we ar lafar yn Gymraeg drwy ffôn neu declyn. Beth yw'r Eisteddfod Genedlaethol? Oes angen ymbrel ar y maes fori? Pwy sy'n headlineio maes B nos Wener ac os nad ocyn ar gael? A chael ymatab call a defnyddiol yn hytrach na... I'm sorry, I think you're speaking a language I don't understand. Can you ask me in clear English speech, please? I osgoi hyn, rydyn ni gyda chymorth Llywodraeth Cymru, meddal.com a dros 1,000 o unigolion sydd wedi recordio eu lleisiau ar wefan Mozilla Common Voice yn datblygu'r ap Macsen sydd, fel y ddarpariaeth Saesneg,
yn ymateb i ystod o gwestiynau ar lafar ond yn Gymraeg. Ac mae'r app ar gael i chi ei lawrlwytho ar gyfer Android ac Apple iOS. Dyma enghreifftiau o'r cwestiynau a gorchmynion mae Macsen fedru ymateb iddyn nhw hyd yn hyn. Beth yw'r newyddion? Beth yw'r newyddion rhyngwladol? Beth yw'r newyddion pêl-droed? Faint o gloch yw hi? Beth yw'r dyddiad? Dangosa rhaglen Rownd a Rownd. Gofynna i Wicipedia Cymraeg beth yw'r Eisteddfod Genedlaethol. Gofynna i Wicipedia Cymraeg pwy oedd Dick Jones. Chwaraea fiwsig gan Cowbois dros Botwnog. Unwaith eto, diolch am wylio. Gobeithio'n eich gweld yn y cnawd flwyddyn nesaf. Am unrhyw wybodaeth bellach am ein teclynnau neu apiau, os gwelwch yn dda, cysylltwch gyda ni drwy'r e-bost isod neu drwy unrhyw un o'n cyfryngau cymdeithasol.